To pini puthot neli Jiten Phangcho YouTube Presence ahin pen puthot neli lamthe labangso Karbi arat atum aphan kepachiniji mate kethanji aphan ke lapu halo. Lasi neli tongsekot pen labangso neli chatai along pen kadokave atum aphan kepachini ponji ke lapu halo. Lasi labangso alam aphrangsi neli nanglitum aphan choningrilang. Si labangso alamthe nanglitum anuttin aphan ta labangso alam paletha, lapen pachinitha, neli channel kelang atum an tame. Si labangso alam anuttin tame kachini aji aphansi neli labangso chatai vanlo. Lapen labangso chatai nanglitum athengno vanlo. Neli pini labangso chatai along kevan abang ke lahelo. Patumi alom neli isi Facebook along mate group along neli theklonglo. Ilitum akorte dak Meghalaya kedo Nongpoh along alangli ilitum akorte kachinghon-ai Arbat Ronghang, alangphan hadak Nongpoh head office along isi complain alo mate lamhoi kepidam, labangso ketok alam aputhak neli theklonglo. Lasi neli labangso alam komat aphansi pulo ma, labangso alamhoi kopi athesi pulo ma athe neli kachingki along amonit nangnak ong pu neli mathalo. Lasi hadak lamhoi kepidam alamthe neli theklonglo. Je alangli mo aphi abang ke ladak Nongpoh along isi Arbat Ronghang, alangli mo aphi ke political involve dundedetji aphansi choningrilo pu hala dak ketok pon do. Si labangso aputhak neli theklong pen neli puthot labangso Ronghang sangho aphan neli phone call lo. Lasi alangli neliphan nangdengdunlo. Sir, nangliphan labangso Nongpoh head office along nangliphan isi complain alo mate lamhoi kepidam alo nangli chetheklonglo ma? Lapen labangso alam aputhak nangliphan ma pusi neli arjulo. Lasi alangli pulo, labangso aputhak neli ahokpet abang ke labangso alamhoi alo ke neli chetheklonglelang pusi alangli nangthakdunlo. Setame neliphan pidap apor nelitum a-secretary abang phone pen nangthan. La-an vet nangli kechini abang ke. Lasi non neli labangso alam aputhak abang ke, labangso complain alo mate lamhoi alo abang ke neli chetheklonglelang, neli nonsi chelangbomlang pu. Alangli nonsi chelangbomlang, atumi si ke-release lang. Alangli akeso danger o, setame Arnam ahirjume akanghon pen alangli keme si ke-release lo, atumi si release ponlang. Lalo. Lasi neli kepudamji abang ke lapu halo, alangliphan kopi athema, alangliphan lamhoi kepidam set nangji aron kopi athema, kopi angkung lapen kopi a-sentiment si kevan ma. Neli labangso alam abang ke manghuhaklo. Lasi haladak kepidam atum, ongdung atum chini, bonta neli ke chininelang. Lasi alangli setame, alangliphan ladak office along alangliphan complain alo mate lamhoi kepidam nangji amat adim amat ma athai ave. Alangliphan pulo je political involved pu. Alangli political involved kali. Nelitum kechingki along lapen neliphan nangkethan ateng ke political involved kali. Muthe alangli kethandam ke je India Constitution aron lapen alangli ke Songbidhan aron si alangli kethan. Lasi labangso alam aputhak je Karbi Anglong, labangso ahut alangli phone nangkekor-i alam abang ke lapu halo je dak ilitum Karbi Anglong kedo chom atum isi avur ason athak Karbi Anglong dolo. Homoisa nangdolo laso ahut. Labangso homoisa lake NGO APHLC pen non Sar J I Kathar kejapon APHLC atum nanat lam kechepangjar. Leader hiyansi kacharvo kachesorsar. Hala NGO, APHLC, NGO atum abang ke netum ke registration kori tanglo, lake netum ke ahok netum halo APHLC. Hala Sar J I Kathar kejapon APHLC ke registration ta korire. Klemkle latum ke rat aphan kachobai pu alam pen chenglok pen ajok. Longle alam ki pen chenglok. Karbi Anglong kedo chom along isi bang nangtheklonglo korte tame. Ba kadokave ta theklonglo. Isi me kachotoran ason, isi sining kangder ason, chikli ason, tomon lapen arve herai ason. Lapen isi ke meran ason athaksi Karbi Anglong ke vangbom dambomlo. Apotsi alangli isi neliphan ahokpet alam neliphan nangkethanji aphansi phone nangkorlo. Lasi laso phone nangcall ahut neli alangli neliphan isi kemesen alam nangkethanji si phone nangkorlo pu neli ne kematha dam kachini dam kali. Setame neliphan komane nangkachingkiji ba nangkethanji kali le pulote neliphan kopine nangkether tahailo pusi neli labangso amen avedetlo. Chinine alombor pen apotsi neli voice record checklo. Lasi voice record checklo, alangli pulo nangli inut Phangcho Sangho ma? Pulo o kalanglo. Nangli komat ma pulo neli pu Meghalaya pen ho. Neli Ronghang asangho pu alangli neliphan nangthanlo. Lasi kopi puji ma pulo, lasi alangli pulo neli nangliphan ethe alam nangthanlang pusi alangli neliphan pulo. Lasi neli pulo, to sir nangthantha, kopisi nangthanji ma pulo, alangli nangthanlo je hadak Kong Rongpi kaningje alam, lapen hadak Rita Kramsapi atum kaningje alam, APHLC ahok pen ajok ha NGO along ke-plus dundet ke kopuson si alangtum klemronglo ma pu labangso alam aphuthak si alangli ke detail alam nangthanlo. Lasi nanglitum la neli channel along pen anuttin tame nelitum dak Ronghang asangho pen, Meghalaya Ronghang asangho pen kachingki alam kadokave ta nanglitum chinilo, arjulonglo, neli la-an thandam pajirmi melo. Lapen Facebook lapen YouTube lapen social media along an setame labangso alam ke neli pi-etnoi pusi papi-etlo, kadokave ta labangso alam aphuthak chinilonglo lapen Karbi arat atum chehok prolo lapen ale thepiklo lapen kachini ajakong long-ilo lapen kadokave Karbi arat atum dak Karbi Anglong kedo chomchot kali, angtan kedo Karbi atum an setame alangli kethan alam ke mesen pusi kadokave ta ning aronglo lapen ale dopiklo. Lapen ajoksi lahai alam pen ajoksi ilitum akacharvo mate ilitum Karbi adak dochom atum setame aron kachinine anta chinilonglo. Ningje taptedet along ke la alangli aron mesen alam nangthanlo. Si labangso aphuthak mepik. Di? Si labangso aphuthak kemepik pen ajok neli theklongsi, neli akaprek ke neli bidi avedetlo bonta neli channel pensi neli labangso alam neli kepiji aphansi neli mathalo. Lasi neli alangliphan choningrilo je, sir, neli labangso alam kemepik apotsi neli la Karbi arat atum aphan pachini nang neli channel pen apotsi neli pidetpo pusi neli alangliphan choningrilo. Alangli le pidetnoi pu nangkatoi kali bonta neli si kachoningri. Lasi alangli neliphan nangthak morem lang, neli labangso chatai along pen tame neli patute. Lasi alangli pulo, pi tame, bonta nangli edit thudetnon pusi neliphan nangpulo. Lasi neli edit thudetpo, nangli lamthe neli Karbi Anglong arat atum aphan jumepik akpen lake ahok alam saisi apotsi Constitution aron, Hongbidhan aron lake mepik, lapen Karbi Anglong Sixth Schedule aputhak alam tame lake mepik. Apotsi kechoklim alam ke neli patu ingtungte lapen mup ingtungte apotsi puthot social media along kevar phonji aphansi neli alangliphan hukum chehangsi alangli hukum ateng pen neli pidetlo. Lasi labangso alam pidetlo, lasi neli pulo je labangso chatai along pen pilo, la neli channel aphan kepichot kali, neli channel achatai along pen kepichot kali, social media hadak media along lapen Facebook, YouTube along anta pi-en un pusi neli pi-enlo. Kadokave ta arjulonglo je nelitum la, ilitum kachinghon korte Albert Ronghang pen nelitum kachingki alam. Lasi neli detail alam ke haladak kachingki alam ke neli than ponpelo, si nanglitum arjulonglo mati di. Ilitum kopilo dak kehingno dak kedo. Thangta kehingno ave. Lasi alangliphan complain alo kepidamji amat alam amatsi dak thangta ave. Lasi neli labangso complain kepidam mate isi lamhoi kepidam abang aling, lake neli pudetji, lake nangli kamatha chokchepik. Laso aning keho abang ke nangli khei kechepavirji aphan aning keho pina. Labangso aning keho alangliphan je karbok alam ke political involve dundetpo. Alangli political involve kali lake. Alangli lake kapare kethan lapen lake pachini. Lasi neli dak kepudamji abang ke, neli non karjulong abang ke, hala lamhoi kepidam abang ta Christian amonit pusi pu. Lapu-an vetlo ma? Christian abang pulote nangli ning chepahoidet nangji apotlo. Ba Christian semai honghari setame apak aphan sitame, apak pusitame, ili Karbi Anglong amonit alangli Meghalaya si dolo. Lapen alang labangso alam aputhak kaningje ke junu dak de. Thang kehingno ta ave, echet ta varat thai ave. Echet ta, ethe ta alangli labangso alam ke junu dak arju-ai pu athai ave. Badu aphan ta kelang rep ta ave, badu aphan kelang un-e ta ave. Karbi Anglong kechari atum aphan kelang un-e ta kali. Lake khei khei angbong meran ason kachotoran ame kepamepji aphan. Karbi Anglong lason mati di, halabangso apor ahut. Chikli ason, me ason, sining kangder ason, tomon arve ason athaksi, ingreng klung ingreng u, lapen isi abang ke klem hur ason lo Karbi Anglong. Monit atum aning patharun hirlo, nanat keja atum, nanat Karbi hian kechelang selet lam kechepangjar di. Alangli labangso aputhak si alangli ilitum aphan nangkaparedun. Apotsi kejunu dak alam kali. Apotsi alangliphan isi adet along kepajokdunji aphan kethandun ke hingno dak ma. Isi akhei virdetji pu kerapdun ke hingno dak ma. Mate rengangse abang aphan choi pak pe pak kipi hingno dak ma. Neli karju angji abang ke la lamhoi kipidam aphan neli, alangli jongsi Christian amonit si lamhoi kipidam pusi pu, alangli inut pastor mate inut arnam akam keklem abang si political along involve dundet pu alam si lamhoi kipidam pu aputhak si neli arjulong. Neli nangliphan arjulang lamhoi kipidam abang aphan. Nangli aning angthin lang checham tha. Alangli keklem chokchedet ma. Nangliphan arjulang, nangli lamhoi kipidam abang aphan. Isi adet virdet pu pu kerapdun hingno dak ma. Inut amonit aning chirlo, aning chirpiklo an pidet, latong nangli kehingno dak amonit kipu pu ma. Inut amonit areng angse choi pen ave keduk thektik aphan pe ri kenampi mate kipi, kangsam pen kepar-om thu, latong hingno dak pu tong nangli kipu pu ma. Nangli ingthin ason kali, ilitum akorte Arbat Ronghang ke. Nangli akamatha ason kali. Nangli lamhoi kipidamji lapen complain kipidamji namate thangta alam ta ave. Lapen political alam pen kebokji aphan ta thangta alam ta ave. Aron alam lapen khei alam ke political nangnakji. Political aron pensi ningje memeji. Nangta hongbidhan aron lapen constitution aron si alangli kethanpo. Ante nangli constitution aron pen tin kali lipote Karbi Anglong ta nangli dolongledetji. Nangli constitution ave asonte, hongbidhan along nangtokpipe asonte, pini khei aso atum rengdedetji. Lasi alangli ke laso alam si nangkethan chot. Nangli lamhoi kipidam nangji akam ta ave. Lalo. Lasi neli labangso Karbi Anglong arat kedo atum aphan kachiningri abang ke lalo. Lasi badu tame lason abang kemesen alam nangkethan aphan ke kham khiri. Non alangli kethandet pen tong kehingno ma kethanthedet si keme ma. Thanthedet pote ladak akevir doji, aron alamthe tangji, lasi lam kepangsamji, aron kepachiniji aphan ke alangli than nangkok. Ilitum asar J.I. Kathar ta un-an ne thanpiklo, pachinipiklo sitame dopiklang, apotsi kethek atum an abang ke non ilitum akorte lote, ilitum Arbat Ronghang aso ta thaksi, Ronghang asangho ason ta thaksi, nanglitum un-an ke Karbi arat atum aphan than nangji. Badu aphan ta phereri, ilitum akethek longle ponjoi nangne, ilitum akethek kepatu kangjoi nangne. Ove ove atum aphan sitame kethek ponji aphan ke un-an ke than nangji. Neli kachiningri abang ke. Non alangliphan nangthan undet pu lamhoi kipidamji amat ke lake hingnopiklo, aron amatsi kalilo. Than abang avete laso adet ke virdetpo bo. Lalo, lasi pini labangso achatai along pen chiningri abang ke lalo. Non la itum asar mate itum akorte Ronghang asangho aphan lahai aputhak nangchejokdundet. Hadak angtan kedo a-Karbi si, dak Karbi Anglong nangchejokdundet pu ajat abang ke, ba hadak chejokdundet pu ke ha Meghalaya asor ta chipu nangnelo. Sonitpur district kedo a-Karbi setame hapu Karbi Anglong aphan pi apotsi lam bidi sore pidundet puta puji masi akam avelo. Ako pu Karbi Anglong setame kopi apot Sonitpur district ba Meghalaya kedo a-Karbi atum kopi dak nangchejok unjam pu pu athai avelo. Kopilo Karbi ante Karbi lo. Kemesen aphansi kethan pote mesenlo, mate hingnodak aphan abang pote lake ilitum kroi nangne he. Setame kemesen alam ke kopi apotsi ke-complainji mate isi lamhoi kepidamji aphan kopi akam dolang. Nang sakori to nangkethi ma? Nang bari bithung to nangkethi ma? Laso alam dolang. Nang bari kethi, nang bari le nangkethi kali. Nang anvan le nangkethi kali. Nang anvan nangkepalong thuji, nang bari bethung kepathi thuji aphansi klemnoi pusi nang bang nangpu ke, bang nangthan ke. Lasi non Ronghang sangho aphan, alangliphan lamhoi kepidamji amat thangta aron ta ave. Ako alangliphan kechokche pu kipuji amat athai ta ave. Ako alangliphan lasonsi, alangliphan anong kejoji aphan ta akam ta ave. Kachoro si kenangji. Pu Karbi Anglong adung atum ta Meghalaya pen punon, Sonitpur district punon ba kaprek along tame thekterap dam melo. Paklang dam melo. Halatum ta pu pen bidi suri nangpidun melo. Pidundet rapdundet puke hengnolo lake. Lalo lasi labangso aputhak non ilitum kachinghon nai akorte, alangli kedamtang arni neli labangso neli channel satai along pen voice record pen ajoksi alangliphan hengnodak pu kipu pensi complain kebidam ke neli laphan ke neli ning oilak khangjang lapen alangliphan neli ke condemn lo. Lasi badu le klem setame lake chokche, badu ta nangthan non, badu ta paklang non, badu ta nangparidun non, mapak tame kethek kere atum anke nangli reng-et ako le kachinine atum aphan kepachiniji aphan le nangli mang non. Lapen non abang ke social media kai apotsi social media pen pachini non. Lapen kepachini tang atum mata o nangpachinidet pu kipu abangsi kilulo. Lalo lasi neli choningrilo, alangliphan ta thangta pisungri, lapen alangliphan ta non pen abhere abang ke putot puthapri. Thanbak bebe amo vangve alam abang ke lahai complain kepithapji aphan klemri pusi neli labangso chatai along pen choningrilo. Lapen labangso aputhak kopine jongsi kapasiksak ba kepathe tang dokok pote ilitum Karbi arat atum tame, Karbi Anglong kedo atum kethek keding atum tame lake ilitum langdun nangji lapen ingsaidun nangji. Lapen alangliphan rap nangji lapen la alangliphan kepasung abang aphan lake ahokpet pen alangliphan ingsai pame pen lam than pame nangji. Lapu te Karbi hian kachelang selet amuka angtan kedo Karbi, Karbi Anglong akaprek kaprek atum pen kachepameji aphan avelo la. Kachelang seletji loksi kam klem rong pote lake hengnolo. Apotsi alangliphan la lamhoi kepidamvek abang aphan alangliphan pare chot nangji. Alangliphan monit agyan atarlok thap chot nanglang la. Neli labangso chatai along pen kipu abang ke. Lasi nangli lamhoi kepidam abang nangli matha parsik chot nanglang. Lapen nangli Karbi avi chepadun nanglang, Karbi angthin chepadun nanglang. Kejumisen alam anta nangchini thekthedet abang mate nangliphan pilo nangpangbar nangji. Dei, kopilo nangpangbar nangji. Vokek vosaru vainu atum ke monit along nangdolo pute, Karbi atum kehekai, monit atum kekai atengsi bang kam klem thek. Ta nangli nura Karbi, pini anta nangli monit alam, Karbi alam chininedet ma. Kemek heno ta nangli thakthakdet ma. Lalo nangliphan apuji abang ke. Lasi nangli keklem abangsi kechokchelo. Pe itum akorte ke bang ahokpet si bang lam nangkethanlo. Lalo. Thangta phere ri atum ove kimi atum aphan ke lam nangthandun pame nangji, nangpachinidun pame nangji. Constitution aron, Songbidhan aron, khei, det, longri alam aputhak nangthandun bom nangji. Lalo, lasi nangthanji atum an aphan ta nangpathandun nang, badu ta khangri. Lalo, neli labangso chatai along pen choningri abang ke. Lasi ilitum akorte, Ronghang sangho, nangliphan, alangliphan ke choro nangji, alangliphan ke sorsar kali, alangliphan ke choropik nanglang, alangli mepik alamsi nangkethan apot, ilitum ale dopiklo, lapen kadokave ta chini longlo, alangli pen ajok. Lasi neli ahin pen, alanglitum aphan lamhoi kepidam aputhak alam abang ke, neli ning samse lapen alangliphan lamhoi kepidamvek abang aphan, neli sodak pensi pulo, nangli keklem lake chokche pamelo lake. Lahenlo.